Facebook pen tangka long ma? Long, ahok, long si kadokave atum ta Facebook along video ka-upload dun mate lamarjan kaselam dun chonpro lo. Lasi labangso angbong pen neli sitame inut Facebook along pen tangka kelong dun tang abangpi lo. Neli nangthan ikpo koson pensi neli kachepalong dun ma lapen ko-an achiklo kenang ma, ko-an a-followers kelong pen koson kopi koson pensi neli tangka chepalong dun ma lapen apor nang-o ma nang apor en-o-e ma lapen ko-ansi kachepaduk nang ma chepaduk nangne ma joike pen ma mate koson ma neli angton pen nangthan ikpo. Lasi chethan the aphrang kardom. Neli men ke Sangpi Mirlin Tokbipi, neli Dokmoka pensi kipu. Neli channel along jongsi nanglitum akimi lang pulote subscribe iktha lapen like, comment, share pi iktha. Neli nanglitum aphan lake isi ale kedo alamarjan, lasi nanglitum subscribe det sita lapen like, comment pidet sita nanglitum kon-i-e mate ale si long-iji nanglitum. Labangso alamarjan nanglitum kecheng pen kejut an lang pulo tangte nanglitum si ale doji. Alomso lang prui prui chot pulote chinine, athe neli kecheng pen kejut nangthanpo koson pensi kachepalong dun ma. Kechengsi abangke ilitum hini ahormu pen chepalong dunlo. Isi ke non ilitum use bom la friends, Facebook hedi ilitum bang a-videos heihui langdun bom hedi. Laso friends apot bang ilitum 5K bak lelo pulo tangte professional mode pen convert det nang, ma-an bang kengke followers chemangpo. Lapen isi abangke ako chepadukji, kecheng pen chepadukji pute page ingpu nangpo. Page ingpu pulote lake kecheng pensi chepaduk thu nangpo. One followers pensi lapu two, three, four lapusi kam bompo. Der cheji. Sitame la non itum use bom lake friends kedotanglo di already. Madu along sitame 1K ma 1000, 2000, 3000 ma kejum nailo 500 la-an kedo tahai po. Lasi labangso la ilitum non bang a-videos langdun bom abangsi ilitum professional mode on det nangpo. Professional mode on detlo pulo tangte friends apot ke ma-an ke followers cheman detpo di. Okay, ilitum kopi a-video si ke ilitum ke-upload dunpo, kethap dunpo, kopi pensi kepalong dunpo di. Kechengsi abangke nanglitum jongsi akiding a-video pensi tangka palong dunji pulo tangte kaiketa akiding si upload ver nangji. Akiding pulo tangte kejum nailo 3 minutes. Lapen 3 minutes pen ake-ong ke ko-an ma ke-ong la-ansi melo. Sitame ako jongsi akethi reels pen jongsi chepalong dunji, akethi reels pen bangsi chepalong dunji pulo tangte lake thihek ta chok 10 second, 15 second, 20 second mate keding nailo 1 minute 30 second di. Ke kosonlo itum kopi video lo ka-upload dunpo lata charjula. Ne ke ajat ta thekthe kopilo ka-upload dunpo, thangta chinine, akevi kevang chini. Madu ta kechengsi ke lapulo, neli ta ason thakthak lo, nanglitum ason lo, neli ta inut thang kethek dun chininelo, ajat chinidundelo, atok ono kedo abang. Eso chebai dun ansi ehem asor aphan chotonlok, ingti le ave chotonlok, menthu le ave chotonlok, ajat ta parpan dunlok thekthelo. Amat lapu charlidun bom ajatlo. Neli 2024 la February achiklo si Facebook kangpulo. Facebook ingpulo lapen laso Facebook along amatsi neli page ta ingpulo, ke hinilo. Chiklo jon joni ke neli thangta klemkle lapu bikoklo. Mantune pen hem pukhuri okri pulote okri video uthai dunpo, upload po. Mantune ke mar hithi kedam hosan, hithi kedam along a-video uthai dunpo lapu upload po. Mantune ke an kecho ahut, han ketun ahut kam lapu hem asai keklem ahut lapusi kecharli lang mati di. Koson pensi upload dun nangji ma koson ma. Kechengsi ke madu ta thekthelo. Sitame ining bang hang nangji. Ne halaso ahut neli ning hangpik ajatlo. Ajat pen lo le chothan dun nang ta neli so behek lang. Kaprek asai le choklem dun nang ta asoi ave lasi. Ajat pen hem asor aphan ne parpan dunlok thek nangji, asap abangke ingti evet menthu evet ma emethang la ichu shampoo aphan, ini ekeng cream aphan mate isopo aphan nani biscuit ehom pini choipak pene pak bak aphan arman ke ne nohok pen bang 2000 la-an an kelongle, ne ta klemlo te longji pisi longledetpo pu neli ning cherot kutlo. Amatsi neli ta keklem bom, klem bomlo. Chiklo joni ke lapusi padamjuilo. Thangta pini ne la-an neli ta idea ave jat ave sitame isi bang matha thulo ako. Lahai arnivang asai keklem apot lapu nani okiri lapu pangvui jam ajat ta neli try olo. Sita damde la-an views vangveve, monetize un-edetlo. Aphi abangke neli bang isi video selamlo. Hala abangke views vanglo, lakh an vangdetlo. Jongsi isi bak a-video jongsi langmesen nangli. lapu akeding a-video le en, ajat le en punon, isi angdeng langmesen ason dodo. Thihek sitame la langmesen angdeng along abang thanpet noi, labang upload chok tha. Isi ma isi nanglitum a-video ta viral ji. Isi bak jongsi ke viral lo pulote monit atum nangchinipo mati di. Mane ke kepachelai thek abang ta thek. Mane abang ke han an ketun pachome thekpik abang ta do, mane ke lam ningje thekpik abang ta do, mane ke kekan thekpik abang ta do, mane ke kelun ase palang thekpik abang ta do. Lapuson kopisi kethek ma? Kechengsi ke methang kethek abang chechinine. Sitame la chiklo jon jon ni angbong ke lapusi try bom nangpo. Lapusi upload dun bom nangpo ba. Lasi comment heihui ta lang nangji puke lahenlo adhek atum ajahak abangphu bangphi atum ke nangli la keklem abang mesenlo, labang nangli ansose paphrang thekji, labang bor-ithu noi pu nangpudun along abang sing ke emethang chechinidun nangpo o. Labang si ne kechelonlo mate ketheklo pu lahai. Jongsi chechinidun bomlo pulo tangte, dambom dambomlo pulote chechiniji mate mo arnisi ke, o labang si kechok, labang si ke, ne ta kethek pu chechinipo. Labang si ne talent mate ne pen ne ke-un ke labang pu chechinipo. Lapuson si neli ta haladak kekan ta bilo, kelun ta bilo, han an kedun ta bilo, ajat ta bilo. Sita ke viral ji ke neli lamarjan abang ke ahokpet alam kaningje abang. Ahokpet alam kethanpon, ahokpet alam kaningje abang si neliphan kelang abang kedo haladak. Amatsi neli abang ta mathalo. Neli kan ta kanlo, lun ta lunlo, pirthe keklem kedam ajat asai ta neli paklanglo sitame neliphan lapu-an monit atum aning nangdok o-e halahai along la-an views vangve, la-an like comment lahai vangve. Sitame ahokpet ili Karbi atum laso lamarjan nanglangdunlo pulo tangte alanglitum aphan asap ok kerap longji mate asapso alanglitum ale doji pu alamarjan ason neli selamlo pulote lake 1 hour along ta ko-an akelo ne a-views damjui titi. La 1 hour along arnisi angbong along si ne ko-an akelo ne damjui titi lalo pulote ke. Lapen la kepamonetize aphan pulo tangte chepadukpik anangji. Monit la long video pen jongsi income ji mate tangka palongdunji pulo tangte akeding lok si upload nangpo. Akethi abang upload ledet nangpo. Isi ne long video pen nangnelo to, reels pen mate photo pen anta chok pulote arnivang ta photo upload non, arnivang ta reels la akethi abang upload ver non. Isi ma isi a-video langmesen ason do monit atum aning dokkhak, audience atum aning dokkhak dolo pulote isi bak a-video jongsi ke viral lo pulo tangte monetization la nangchingpu akpo. La isi le ke monetize lo pulo tangte a-reels tin along pen tangke income po, lapen hala photo abang ta a-photo tin le post ta photo along pen ta tangka longpo anke. Lasi nanglitum ta thekji, pisi thekthedetpo, neli ningkan thekser mate kaprek kaprek atum ningkan lakh lakh crore crore amonit atum ningkan Facebook pen tangka kelong ko-an lo ne. YouTube pen ke tangka longpo madu ta chini. Sitame Facebook pen ta tangka long, la ili non enbom la, ili non bang a-videos langdunbom along pen ta long abang ke kachinidunde atum si ke-ong la. Neli ningkan non hes kachinidun la. Lasi neli son thakthak atok ano kedo atum kachinidunde abangphu bangphi atum do-o la. Lasi neli channel along jongsi nanglitum akimi lang pulote subscribe iktha, neli ke ilitum khei hijan mate ili Karbi atum sitame chodun long raprap nang, thekdun raprap nang, longdun raprap nang pu aphansi neli ke, neli channel along ke kaiketa ahokpet alam si neli kethan ponpon lasi. Nanglitum sitame bor-i non, longdunji, pisi longledetpo, longvekji. Neli ningkan longdetpo te nanglitum pisi longledetpo. Neli ta atok ano kedo abangphi lo, thang akevi akevong chinidunde abangphi lo. Sita non neli longdunlo. Nanglitum akanghot mate arnam akanghot neli kechepaduk ajoine si neli kelongdunlo. Lasi nanglitum ta longji, lapen neli thek anai nangthan ponbomji. Nanglitum jongsi neli along pen asapso akerap long pulo tangte neli channel subscribe noi. Kaprek kaprek alamarjan ta nanglitum langpon longbompo. Lasi kadokave ta dome thakme, kaprek alamarjan along le puthot chetongthunang. Kardom.